Slavonski Brod. U Slavonski Brod. Pa smo za običnu breganu ovdje, puno bolje, tamo se 5 sati čeka, evo. Evo, ne čekamo ni pol sata. Super, odlično. Se pravi, tukaj metliki gre dokaj hitro. Super. Kaj pa drugače, kaj mislite, se bo popovdne še kaj to pojačalo? Popovdne bo. Najbrž bo, ne? Pa tako prave, ja inače želim tu metliki, ali ovi mi prave da, da popovdne bude veće. Pa se pogosto vozite metlika? Pa, vozim se. Da sam jako žaljen na to, na takvu komodu. Mi smo tukaj domaćini, zdaj mi moramo čakati kod si ostali. Zdaj se ne bijem pas na redu za domaćine, je. I da bi naši šli česi, i hitreje, kad pa mi vsak dan tukaj. Gledajte, prema Splitu. Proti Splitu. Kaj pomeni za vas ta kolona danas? Pa, neka država radi svoj posao. Kaj ste mogoče zamenjali mejni prehod, ste mislili na Bregano ali kam drugam pa ste šli na Metliko, ali je to vaša prva pot? Obično idem ovim putem. Aha,